Lami pa kay ni kanuning kabangahan oh. Kabangahan nga pinya. No? Kabangahan? Kabangahan nga ito, abay bangahan. Pinya. Saliti, kabangahan. Lami pa gyud kaayo kanuning hilaw-hilaw. Dito no? Basta karaan nga pinya, lami kaayo ni kanon. Hilaw pa siya oh, pero tamis na kayo. Katamis sa pinya. Giitliba na akong baba kay tungod sa katamis sa Pinja sa Pinamungahan, Cebu. Shout out ko ni Romeo Mangkaw diha sa Pinamungahan. Thank you ni Mayo. Salamat sa Pinja yo. Salamat.